tamu, dening makatuking kapasalamatan at kayaduanan kambe ding karelang pamilya. Buboy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Deng and Puring Lapos, Adolfo Garcia, Laura Tayag, Gigante and the Boo family, Ando and Josie Giao, Christopher Dungo, Harold Dungo, Joy Gonzalez, Ramil, John Romel, Raymar Manlutak, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Magiel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika May, Aliana Marie Kayanan, Jasmine and Bong Minaves, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Eronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Raquel, Joel and Ann Hinco, Jose, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, Eleonora, David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Hinco, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao. Para king makapasubaling kayaduanan di Jeanette Kiambao, Joel and Ana Salazar, Orlando Lozano, Daniel David, Victor and Nardo Velasco, Agnes, Marcelino, Faith, Celine, and Leon Marcel Sumang, Cataleya, Archie, Alan, Celi, Marcelino Pineda, Giao and David family, Abner Eugene Gozum, Roderick Boyet and Rexen David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Agnes David, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Crisit Charing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Conrado Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Mark John Abande, Roel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle, Justin Hinco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Elleris Yutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Clear Sikat, Niña Arian, Sebastian, Neil, Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela, Micaela Yang, Dewey and Ethan, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferry Nuki, Lita Manarang. Para king malagwang kapaldanan di Jasmine de la Peña, Raul Lenny Gosum, Cynthia Santiago, Kenneth Coghill, Edgar Lacanlali, John Kerwin, Rodel Magcalas, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Raquel Culala, Jordana Mesetti, Gabriela Ragonesi, Rita Tiongco, Catalina David, Arcelia Valerio, Divina and Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dizon, Colin Servando, Lucia Infante, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorothy Paguntalan, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Paquito Kayanan, Ines Torres, Sashelu Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua ra di Nicolas, Apolonia, Herminia, Himihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Revinato Gatchalian, Erlinda, Willie Guanlao, Benjamin, Ferdinand, Jose, Salvadora, Parico, Esther, Delfin, Eduardo, Corazon, Oscar, Abando, Renato, Felicitas, Jesus, Estela, Flordelisa, Teresa, Ponciano, Raimundo, Edgar, Epipanio, Oscar, Felipa, Rochelle, Ori Topstein, Nathaniel, Abel Senior and Junior, Rosita, Paulina, Feliciana, Macario, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Caleb, Lorenzo, Job, Karel, Julieta and Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Charbin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Teodoro Senior, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosauro, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodenso, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Lenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pusu nang Jesus, waga king lugud, king babo ning krus, karin meulus, lugud na lugud, alang kapara, makasalanan, kinabus na ya. Pusu nang Jesus, turuan mu ku. Pusu milablab, lugud king Dios. Pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan meng kaku, anti ning keka. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king mitmung kababan, daraun taya ing sarili tamu king malugud nang pusu nang Jesus. Idala tala reng daing tamu, reng panalangin tamu, at manyawad na sana pakaluluan na katamu king ganaka at pakalulu ning Ginung malugud kekatamu ngan. Tahimik ta pu saguling manalangin kaniting intensyon, anyaduan ing pakalulu ning Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan na ning lugud nang Espiritu mu, ike sanang tinakman na king grasya ning pamanyubli nang mebie Jesus, Anak mu, mibangun keng mitmung tula king metung a bayung bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo, kasalukuyan nang susundu ing balak ning ipapate ngan ding alagad ning Ginu. Migsarya ya king arapan nang matas a saserdote. Menyawad yang kasulatan pakilala keya karing sinagoga karin Damasco. Inawad ne iti ban keta mika kayupayan yang manyakap at midala Jerusalem karing sablang tutuntun king dalan ning Ginu, babai at lalaki. King pamaglakbe na papunta Damasco, inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag ing makapadurut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun at dimdam ne ing metung a siwalang mamaus keya, ngana, "Saulo, Saulo, bakit ligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang ligaligan," ngana ning Ginu king siwala. "Dapot ngeni mu rin mibangun ka at malaus ka king siudad. Karin sabian da keka ing sukat mung daptan." Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la. E la mekabulad, dimdam de ing siwala, dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya, dapot ala yang bitasang akakit. Inya telan de gamat at tinaid de linub king Damasco. Kilub ning atlung aldo, e bitasang manakit. King kekaba da ring aldo reta, ala yang bitasang pengan o ininum man. Karin Damasco ating metung a alagad a milaguan Ananias. Menakit yang pamipatilip a nung nu na sinabi ning Ginu keya, "Ananias, atyu ku keni." "Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka at munta ka king kalye Matulid, at karin king bale nang Judas, pangutang me ing metung a tau, Tarso ing lagyu na, Saulo. Manalangin ya at king metung a pamipatilip, ikit neng linub king bale ing metung a lalaking milaguan Ananias, at iti timpak no king keyang buntuk ding gamat na, ban manakit yang pasibayu." "Ginu," nganang mekibat Ananias, "dakal nong tau ring memalita tungkul king taung iti. Dikil king sablang makatakut at panyapta na karing pinili mu karin Jerusalem. At dinatang ya keti Damasco, magdalang kayupayan menibat karing pamuntuk da ring saserdote, ban pandakpan na la ring sablang mamaus king lagyu mu." Dapot ngana keya ning Ginu, "Sulung munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ban neng ipabalu ing lagyu ku karing pagano ampong ari, at karing memalen ning Israel. Aku mismu pakilala ku keya ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku." Anya meko ya i Ananias at melaus ya ketang bale at timpak no ring gamat na king buntuk nang Saulo. "Kapatad a Saulo," nganang migsalita, "ing Ginu ya ing mitubud kanaku. I Jesus mismu pepakit ke keka ing dalan kabang papunta ka keti. Tinubud na ku ban keta manakit na kang pasibayu at mikatmuan king Espiritu Santo." Kanita mu rin ding balamu kaliskis asan, menabu la karing mata nang Saulo, at menakit yang pasibayu. Mibangun ya at pepabinyag ya. Inyang mekapangan ya, mibawi ing sikanan na. I Saulo, menatili ya pang mapilan a aldo kambe ring alagad karin Damasco. Minta yang agad-agad karing sinagoga at migmula yang menaral tungkul kang Jesus. Ya ing Anak ning Dios, ngana karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung pakibat tamu, munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ulitan taya pu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Pakibat. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Pakibat. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, makananu nang aibie kekatamu ing taung iti, ing kayang laman ba tang apangan? Nganang Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bieng alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku kaya. Ing mabie Ibpa tinubud na ku, at king uli na mibie-bie ku. Antimo naman, king pamangan, kanaku mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinapeng tinipang ibat banua. E ya anti king pengan ding pipumpunan yu, at kaybat mete la. Ing mamangan king tinapeng iti, mie ya kapilan man. Sinabi nang Jesus iti kilub na ning sinagoga, anyang tuturu ya Capernaum. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a gatpanapun pu, lalung-lalu na karing kapatad tamung apostolado ning panalangin. Metung mu pu ing pigunaman tamu keng ebanghelyo, ba tang e magugulu ampong malilili. Itang pamuklat na pu, nganang sinabi, mapali lang mibadbaran deng Judio. Mipate-pate la ila mismu. Misagutan la ila-ila. E ku balu nung lalarawan nang San Juan kanini ing halalan anyang panahun na king Jerusalem. Uling ini pu ing malilyari ngeni kekatamung malapit ning eleksyon. Mibabadbaran tamu, mipate-pate tamu, mipangontra tamu, uling mialiwa ta buri. Atin kung balung metung familia, ing tatang kamua ne ing asawa na, uling aliwa ya partidu. Ing pengari, mua la karing anak da, uling aliwa ing buri da ring anak da. Rening babai, mua la karening lalaki, uling aliwa ya ing buri dang iboto. Aku mu pu, atin kung matalik a kaluguran ketang dati kung parokya. Misan mipagkuwentu kami, ngana kanaku, "Among, kang Leni ka yata." Uling apapansin no retang papasa kung text kaya, maka-Leni ku. "Wa naman," ngaku, "anta ika kaninu ka?" Medyu marine ya, bilung na mu, "Kang BBM ku pu," ngana. Na, ngaku makanyan, bigla kung mimua, kabobuan ning BBM a yan. Mimua ya. O ba't ausan ke kanung bobu? Ngaku, aliwa ikang bobu, i BBM yang bobu, ngaku. At penagkasana ku, at e na ke mipag-text manibat kanita. Anggaman ngeni, e ke misasabi, uling aliwa ke partidu, aliwa ke buring iboto. Tandanan yu pu ini, kaybat na ning eleksyon a ini, ita pa mu rin miyabe-yabe. Ita pa mu rin malakwan, kabang deng kandidatu, maswelu nong mangurakut na naman kaybat na niting eleksyon. So, dapat e tamu mipate-pate. Dapat e tamu mibabadbaran anggang mialiwa ta buri. Nune, ing pisasabian tamu, ing piargumentuan tamu, ing pipate-pate tamu, aliwa itamu. Nune, ding prinsipyu at panalakaran da ring kandidatu tamu. Deta pu ilang pisasabian, aliwa itamung mipapate. Nune, ring prinsipyu tamu, ampo ing tatalakaran da ring kekatamung kandidatu. Dinan da ko pung alimbawa. Abalitan ku pu, kening metung baryu tamu, dakal BBM. So, memangutang ku pu. Ating sabi da, BBM la kanu, uling kalulu la mu. BBM la, yang buri da, uling kalulu la mu. E de kanu buri Leni, uling matapobre Leni. Para karin yang biasa, para karin yang megaral, para karin yang tituladu i Leni. Aintindian tamu pu ita. Itamu ngan kalulu tamu. Magkasakit ta ngan king bie. Pero ini pu ing kutang, ini dapat ing hamun. Nung kalulu kayu, entonces, ing pilinan yung kandidatu, kalulu ya mu naman. E i Bongbong, e ya kalulu e. Bilyonaryu ya. Makwalta ya anggang e mag-obra, anggang e mag-aral, e no kailangan ding pera. Bilyon-bilyon ing pera na. E ya kalulu, makwalta ya. Anggang e ya palto kekatamu, anggang e ya makipagdebate, makwalta ne, siguradu no reng bilyones na. Nung kalulu ka, bisa kang kalulung kandidatu, pilinan mu dapat i Leni. I Leni, sasake ya pang bus kalupa yu. I Leni, ala ya man sariling bale, makituknang ya mu king katuangan na. I Leni, ala ya man security, e man makwalta. So, nung kalulu ka, buri meng kalulung kandidatu, mali ka yata nung pipilinan me i BBM. Or kagalang manaya ka, pota dinan na kang pera, istung minyambut ya. O, parati nang makanyan ing lawe da ring politiku kekatamu e, lupa ta nang pera. Ita ing prinsipyung dapat pisasabian tamu. Ita pu ing pamalalakaran na dapat pipilinan tamu. Rening aliwang kandidato, ing lawe da kekatamu, bayaran. Ay, libu la ren, hakut ta la mu, tuki la kekatamu ren. Makanyan mu ing lawe da kekatamu. At kabang kaba, makanyan tamu. Ita pu ing pisasabian. Nanu ne ini? Mengari tamu pung makasake metung bangka. Bisa tamu ooli kentang metung bangka. Nu sanang mialiwa tang bangka, okay mu e. Sige, nung buri BBM, bahala kayu. Kekami, oneng ali e. Makasake tamu pu keng metung bangka, ing bangkang Pilipinas. Makasake ta ngan keni. At kaninu taya bie ing pamamagse keng bangka? Kaninu taya panibala ing timon ning bangka? Ibie me keng e man papalto, ibie me keng e man lulto, ibie me keng malaram, ibie me keng e man biasa. E di lalu ta nang meloko. Kua ya pu? Ali uling buri e, ali uling buri ke ini, ali pu, aliwa ita ing pisasabian. Ing pisasabian, ninung panwalan tamung mamagse king bangka tamu, ban kanita miras ta naman dugu king masala at maswelung pamibebie. Amen? Amen. Sabi ku pu, e ku paurud anggat e manyambut i Leni. Diyos ko, kagalang mekaba ya bala anggang buldit ining bua ku. Pero isipan ku pu na bengi, manyambut ya, masambut ya i Leni, minyambut ta na. Masambut ya, o manyambut ya i Leni, tandanan yu pu, minyambut ta na. Uling pepakit nang Leni, pwede tamung e didiktan dening politikung dati. Pwede tamung e da babayaran dening politikung dati. Alben yu pu, ing reng rally nang Leni, kusang lub. Kusang lub tang daratang, kusang lub tang mititipun, kusang lub tang babie, kusang lub tang migagastus. Keng panalakaran at aliwang pamagumpisa king bayung palakad, minyambut ta na pu. Asabi tamu karining dating politiku, e da ko kailangan, e yu ke didiktan, tinakeng aliwang bie. Ini pu ing amanuan bie alang angga ning Ginu. Bie alang angga, buri nang sabian, e da didiktan, e da tuturuanan da ring politiku, ali, mabibie tamu on volunteerism, on ganaka, on tiwala king metung at metung. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, yabe tala karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-birthday, i Doc Michael Liangco, Ramil Rodriguez, Michelle Santiago, Lourdes Hinco, Jimmy David, at para pu king kaladua nang Apung Toring Mendoza, para karing intensyon da ring apostolado ning panalangin, para karing anak tamu, para king bansa tamu, malugud at tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios, Ibpa mi, turuanan mu kaming mabibie king kekang kapayapan at king kekang katutuan. E makipagbadbaran king metung at metung, nune misaup-saup biasang makiramdam kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginung Jesucristo, ing bunduk ning Kalbaryo, e de ya balang kekatamu. Anting mamung kordero, mete ya bang mie dapun, lugud da e mu nanu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Jesus ya ing Paskua na ning mayung balayan na, ing sala mi daun ya. Bayung bie ibat kaya, bie ning Dios yang babie na, bie ganap alang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, papagbanalan mu la reting ain at bustan mung ing kekang Espiritu at sakripisyung gawa na keng alang anggang ain keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning pamanyubling mebie, anyang i Kristo meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, at ika ing panibatanan ning sablang kabanalan. Uli na niti pagparalampu mi, papagbanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ami, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, Ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, anggang first Saturday bukas, ala tamu pung misa itang abak. Nune agkatan da ko ngan pu alas 5 ning abak, mitipun-tipun tamu king Santo Niño San Fernando, para kang lakad, para kang Leni. Alas 6 pu magumpisa ing lakaran, angga mu pu king Chancery. Makuyad ya ita, diretsu ya ita. Karas king Chancery, magmisa tamu pung alas 8 para keng malinis at tutung halalan at para kang Leni. Kaybat, bukas pu ita, alas 8 ning abak ing misa king Chancery. Kaybat fiesta pu San Miguel, San Agustin, Santa Ursula, ngening Domingo, May 8. Keng Monday pu, halalan ya. Agkatan da ko ngan pu, itang Lunes a ita, ining Lunes a daratang, alas 5 ning ganing aldo, simba ta pa mu pu. Kaybat alas 6, mamuklat no reng presinto, munta na kayu kareng presinto para magboto. Okay? So, kukumbiran da ko ngan pu, alas 5 ning abak, mitipun ta pa keti para keng misa, and then, alas 6, munta tana kareng presintu tamu. At manalangin tamu pu itang buung aldo ngeni para keng malinis at tutung halalan. Ita mu pu, dakal pung salamat. Talakad ta pu. At salamat din pu karing apostolado ning panalangin na midaun kaniting banal a misa. Para pu karing anak tamu, para karing kinabukasan tamu, para king bansa tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Saan kami tutungo, kaming makasalanan? Saan kami susulong? Dahas laging kapisan. Ika, Jesus, ang susungdan. Ikaw poon ang hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa kim na umiiral? Sa sino man sa Dios mulat, katarungan nagbubuhat. Kaloob mong talino, atas mo'y pagyamanin, sa pakikiamo, lagi namin gamitin. Karaas ay pipitin, kamali ay tutuwirin. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Good evening po. Thank you, kareng choir. Thank you.